Kali ini saya akan melakukan tindakan prosedur etika batuk atau bersin. Yang pertama, tutup bagian hidung dan mulut dengan menggunakan tisu ketika batuk ataupun bersin. Atau ketika bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam sapa infeksius. Jika tidak ada tisu, bisa menggunakan dengan baju bagian dalam. Atau ketika bersin. Kemudian, lakukan kebersihan tangan dengan menggunakan hand wash maupun hand rub. Kemudian, gunakan masker. Demikianlah prosedur etika batuk dan bersin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.